foglyd. Wel am beth, gwbl am y ddeol. Am beth. Welswch chi erioed, y fath ragryth. Welswch chi erioed, y fath hunllef. Welswch chi erioed, y fath wath. Y fath wath, y fath wath. Mae'r cancer yn ei chalon, mae'r cancer yn ei gwely, mae'r cancer mewn ysbyty, mae'r cancer yn ei chroad, mae'r cancer yn y fyny, mae'r cancer yn y llynges, mae lyngyr yn y tŷ. Dim arian gynnon ni. Os dwi'n glaw, dwi'n marw'n ifanc. Os dwi'n gyfoetho, dwi'n byw am byth. Bywyd tragwyddol, Mr Moore. A ddewidion a glwyddes ior. Margaret Thatcher, dy dewis yw rhoi mwy o ddewis i bobl gael byw. Matthew Collier, Drianna Thee. Mae dy fam yn dy gari. Cancer yn ei chalon, cancer yn ei gwely, cancer mewn ysbyty, cancer yn ei chroad, cancer yn y ddydyn, cancer yn y llynges, mae lyngyr yn y tŷ. Dwi'n marw gynnon ni i achub bywyd plentyn, i wario ar ysbyty yn yr achod yn y wlad. Dwi'n marw gynnon ni i wario ar ysbyty, i achub bywyd plentyn yn yr achod yn y wlad. Dydamwyd GLC, diwygiwyd fy ngyrfau. Chwilro'r wladwriaeth les, mwyn i'r fyddin gael mwy o bres. Beth am sesiwn yn y dafarn, mae ar agor drwy'r dydd. Beth am grogi llafrydd, cyn iddo go fynd yn rhydd. Mae Minister for Sport, dechrau bod cysylltiad, sy'n taflu bomio petrol a brydio addysgiadol. Mae bacon yn y dosbarth a'i lawn sydd i fyny, a nhw ni at y syr. I will replace her. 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 Y peth i sylweddoli ydy bod technoleg wedi gwneud y costau erbyn heddiw yn aruthrol. Achos mae ddyliwch chi rwan yn dechreuad y gwasanaeth yma, doedd y fath beth ar trawsblannu calonna ddim yn bod. See you in the corner. I'm gonna get you, you know. I'm gonna bleeding stuff your head in, lad. Just you bleeding watch it, right? Goodness sake.